arkadaşlar. Burası Hazarbaba Dağı. Önünüzde gördüğünüz su Hazar Gölü. Şu dağın arkasındaki su da giden Keban Barajı. Hazarbaba Kayak Merkezi'ndeyiz. Bu kısmı tandem, atlayış, uçuş yapanların yeri. Aşağıdaki yapı, her iki yapı da kayak merkezine ait. Diklik bu. Diklik pist, görünüş fena değil, alternatif. Burası zirve. Çıkışın. Yaşar hocamız keşifte. Hüseyin İçiş'te.